buenas tardes. ¿Usted nos podría colaborar? ¿Nos podría decir para usted qué es el rock? Pues no, señor. No, nada. ¿No significa para usted nada el rock? No, señor, nada. Es que el rock es un tema tan extenso, weón, que es muy difícil decirlo en pocas palabras. El rock para mí no es solo escuchar música, también es vivir como, o sea, un estilo de vida que uno tiene. Pues marica, mire, nomás cuando usted dice un estilo de vida, como usted se viste, su forma de vestir, su forma de llevar su cabello, su modo de pensar, de ver las cosas, sus estados de ánimo giran al torno del rock. A veces usted está deprimido, escucha una balada y como que se tranquiliza, pero cuando está rabón, escucha una nota bien tensa, bien metal, pues puta, a usted no le importa nada, hasta le puede matar. ¿Qué es el rock? Nada, porque no sé nada de eso, compañero. Ya. ¿El rock no le llama nada, no le dice nada esa palabra? No. El rock para mí más que un género musical es una cultura juvenil que encierra diferentes expresiones artísticas de los muchachos hoy en día. Rock es un baile que ha gustado mucho aquí, ¿no? En Sudamérica. En estos tiempos modernos, donde la juventud tiene muy pocos espacios para expresarse, el rock significa eso, significa sentimiento, significa dolor, una voz de protesta en contra del sistema que nos apabulla. ¿El rock? Ay, hermanos, para nosotros los viejitos es como difícil, ¿no? Sé que es un son musical, que lo bailan y que divierte, pero con mis 190 años yo no lo haría. Para mí el rock es libertad. Bueno, pues para mí el rock es vitalidad. El rock es identidad. El rock es irreverencia. Es consumo. Pero pues también es industria.